Вай къаман юкъе дукха хиннаб Дала дика даь нах. Шоай хозача масалашца цар даь дикаш таханарча денга даха дисад. Вай бусалба долаш кхоллар Дала хоза даь дика да. ХӀара иман дола саг декхарийла ва шийна Дала тӀадехка паразаш кхоачашдар. Тахан оаха тхоай программе вувца лаьрхӀ Дала шийна тӀадехка паразаш кхоачашде ХьажцӀа ваха цига валар нийсденна Исмаьлнаькъан Ӏаьла Ӏабдул-Хьамид. Из кхелха дика ха яле а, вай мехкара ХьажцӀа нах мел ухача хана цар даим дуӀаш ду цунна тӀера. Ер бера хана денз хьавовзаш ва са ханара саг вар ер. Да ваха веза мотт укхун даькъала вайна. Дика саг вар ер, дикалца тешал де мегаргдолаш. Наха новкъостал деш, дика новкъост волаш. Хьаваьнна моттиг цӀена, дика йолаш, дика саг вар ер. Дала укхун зерате дахкар даькъала долда вай. Арабаьха никъ Дала даькъала болба вай. Амин, я АллахӀ, амин. Дала дий хьона иман, беркат, сабар лолда тӀахьарбарашта вайна а. Дийша саго белгалдир ХьажцӀа ваха кхелха волча сага мел Даьла дика даьд. Хьажол деш байна болаш бола нах, цига уж ХьажцӀа баха, хьажол даьчул тӀехьагӀа байна бале, хьажол дийхка байна бале, уж бусалба болаш, Даьлах кхераш нах ба уж, цаӀ. ШоллагӀа дале, цу Макка дӀабехка боахкаш Элчан асхьабаш ба. ТӀаккха кхоалагӀа доагӀа цигача, эггара хьалха Дала каш, эггара керттера дар да из. Эггара хьалха Дала каш хьадоастаргдола моттиг я йоах Макки Мадини. Макки Мадини. ХӀана аьлча, нах махьшаре лоаккхача дийнахьа эггара хьалха каш хьа а даьста, наха эггара хьалха арабоахаргбараш уж ба. ТӀаккха царна юкъе нийсвалар хул цун. ТӀаккха цу дикача наха юхе хьо дӀаволлийтар. Цу дикача наха Ӏа хьо юхе дӀаволлийтар, тахан из хьадис дешаш ваьлар со, Бухаре жайна чу хьоахадаьд из хьадис. Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, Ӏуйра ламаза из латташ, Юсуп-пайхамара сурат дешаш вар из, йоах. Цо дийша аят да, йоах Ӏаламнаха: «إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون», яха аят дар, йоах. Везан Даьла, сай, Якъуб-пайхамара даь дуӀа да из. Юсуп-пайхамар дӀаваьхьа, шоллагӀа вар, воӀ дӀаваьхьа ваьлча: «Сай сагото, сай гӀайгӀа хьога кхайкаю аз, хьога кодаю аз, шоана ца ховр ха а хов сона», аьнна, цо даь долаш из дуӀа, из аят дешаш кхаьчача хана цу саго шалта Ӏиттар цунна, йоах. ТӀаккха цу Ӏумара шалта Ӏиттача, со даьхьа да из къиссат лоацца аьлча, цо аьлар, йоах, юхера ший лергволга хайча, хӀана аьлча цунна цар проверка еш, йоах, лораш. Цунна Ӏочуетта цо дӀа менна йолаш йола из хӀама керо ца хьа ца лацаш, аьлар цо, йоах, малав сона урс эттар, мала вар сона, аьнна. Иштта ГӀуламул Мажуси, дӀа цӀера корта беш царех ва из, Далла хоастам бе, аьлар цо, йоах. Даьлах кхераш бусалба волаш волча сага са цӀий цох ца хьарчаш, сай хьакъ хьадоаккхаргда аз цунна къематдийнахьа, аьнна. Бусалба саг, бусалба нах шоайла боабар мел харцахьа да хьабелгалдоаккх цу къамаьло. ТӀаккха аьлар цо, йоах, ший воӀага Ӏабдуллахь ибн Ӏумарага: «Хьо Ӏайшат йолча дӀа а вахе, — аьлар, йоах, — цунгара деха, — аьлар, йоах, — салам дале аргда Ӏа, — аьлар, йоах, — тахан Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб ва хьогара дехаш. Цу Даьла Элчан юхе, цу Абу Бакр Сиддикъа юхе со дӀаволлийтар из моттиг я аьле еха, бусалба наьха паччахь ва ма алалахь сох, со кхы бусалба наьха паччахь вац хьона, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб ва Ӏа дехар, аргда Ӏа цунга», — аьлар цо, йоах. ТӀаккха иштта дӀа а ваха, из Ӏабдуллахь ибн Ӏумар дӀавахача, из Ӏайшат елхаш яхар, йоах. ТӀаккха из моттиг шийга кхыча саго йийхача, оалар цо, йоах: «Ла», — аьле, лургьяц из моттиг, аьле. ТӀаккха цу Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба йийхача, из моттиг сайна лаьрхӀа яр со, аьлар цо, йоах. Цу Элчани, Элча ва цаӀ, шоллагӀа вар цун да ва Абу Бакр Сиддикъ. Царна юхе се дӀайолийта лаьрхӀа яр со, бакъда хӀанз цу Ӏумара лургья аз из. Яр сона лургья аз моттиг, аьлар цо, йоах. ТӀаккха юхавера, йоах, Ӏабдуллахь. ТӀаккха Ӏумарга аьлар, йоах, дӀара хьавоагӀаш бӀаргавайча: «Малав из?» — аьлча, «هذا عبد الله بن عمر». Ӏумар ибн Ӏабдуллахь ва ер, аьнна. Хьаурхаве со, аьнна, цхьанне букъ тӀехьашка хьатӀахайна, хьаурхавир из, йоах. ТӀаккха аьлар цо, йоах: «Фуд Ӏа дахьар?» — аьнна. «Хьона товр да аз дахьар», — аьлар, йоах. Ӏайшата пурам деннад хьо ший цу Абу Бакр Сиддикъа, цу Даьла Элчан юхе хьо дӀаволлийта, аьнна. «АлхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх цу Далла», — аьлар, йоах. «Кхы сона дагадоаллаш хӀама дацар-кх», — аьнна. Царна юхе дӀаволлар мара. ХӀана аьлча, уж, во-первых, ший новкъостий бенна Даьла, царел чӀоагӀа дар уж Даьла Элчан юхе дӀаволлар из да. ТӀаккха укх Ӏабдул-Хьамид-молла, укхунна Дала даь долаш дола дика. Дунен чу волча хана хьа вахарга хьежжа валар хургда хьа, йоах. Хьа валарга хьежжа кашара гӀоттавар хургда хьа. Дунен чу волча хана бусалба наха пайда бе гӀерташ, Ӏилма дӀахье гӀерташ, ший гӀулакхашта кӀалдуташ, ший боахам тоабе ца гӀерташ леларах, иштта Дала цу Макка чу валар хиннад, цу Маккара эггара хьалха гӀовттабечарца царна гӀаттар хургда, Элчан асхьабаш эггара толаш бола, дика болаш бола нах дӀабехка, эггара еза йолаш йола моттиг Макка, цига дӀавеллав, хӀана аьлча, машен царна тахан зӀамсага автобус цӀа хайна, ХьажцӀа ваха хала хургда, из вайна ховш да, самолёт дукха аттагӀа. ХӀаьта а самолётаца ше вахе шоллашехь, хьалха ваьккха моллагӀча тоабо шеца дӀавугволлашехь, хӀаьта а хало яле а, цу автобуса водаш вай ма аллара, из автобус ехаш, тоаеш, царна новкъостал деш, рядовой саг волаш мо, иззал простой волаш, иззал шиша болаш, иззал къонах волаш дӀаваха саг ва Ӏабдул-Хьамид. Иштта да цу Маккара валар а, цигара дӀаволлар а. Исмаьлнаькъан Ӏаьдала Ӏабдул-Хьамид ваьв 1935-ча шера Сурхо тӀа. Программа турпалхо чӀоагӀа тамашийна хоза оамал йолаш хиннав зӀамига волча хана. Бусалба дина безам тӀабаха, Ӏарбий йоазув Ӏомадеш, овсаре къахьегаш кхийнав. Цох даьна-нанна йоккха дегӀозал хиннай. Вай къаманга 1944-ча шера бала бисаб. Исмаьлнаькъан дезал деррига къам санна мехках баьхаб. Хала хиннад, ший мел дола хӀама дита, хьамсарча даьхех къаста, шийлача Сибрех Ӏобаха. Исмаьлнаькъан Ӏабдул-Хьамида да Ӏаьла, нана Рахьмат цига дӀакхалхаб. Да-нана доацаш висав программа турпалхо. 1957-ча шера Сибре Ӏобахийтача наха бокъо яьлча, вай мехка цӀавоагӀа из. Ӏоболхача хана 9 шу даьнна кӀаьнк вар со, йоах цо. Ну, хало моллагӀчо цига хиннача саго хьайийца мара сона бӀаргаяйна мичай, хало массанега хиннай. Хало чӀоагӀа хиннай. Е баха моттиг мича хиннай царна лерда, е деша моттиг хиннаяц, е лоархӀаш хиннабац вайнах, е деша бохийташ хиннабац, е лерда болх бохийташ хиннабац, юртара юрта дӀа-хьа бохийташ хиннабац. Дале а деце, иштта ер волча моттигашка, ер бахача метте, иштта дийша нах хиларах, хӀанз Къуръаш цунна хьехаш, юхьанца цар дӀаволавенна, цун даь-веший воӀ вар тха юрта имам хилар цо, Хьасан-молла яхаш, из наха вовзаш саг ва, из тха даьла дукха воккхагӀа вар, из вай Ӏадвахале хьалха Аьхкерта деша ваьгӀа саг вар. Иштта юхьанца Къуръаш хьехаш, жайнаш хьехаш, Сибре волча къайлагӀа, дий хьона, цо кӀезига новкъостал даьд цунна дӀаволалуш. Ну, цига чӀоагӀа лер хиннад цигара гӀулакх, хьо сага хьехаш ва аьнна гучаваьлча, чуволалуш хиннав. ТӀаккха ший даь-веший воӀ хиларах, укхо сага ца хайташ, иштта къайлагӀа, дий хьона, бийсанна яхар мо дийнахьа ма хӀаьта, мукъа хиннабац, балха ма хиннабий. Иштта цига дӀаволавеннав хьона дешара. Цу даь-веший воӀо новкъостал даьд цунна. Да-нана цига дӀакхалхад. ДӀакхалхача хана ер саг йоалаенна зӀамсаг хиннав. Цул тӀехьагӀа цига саг йоалаяьй цо, эггара хьалха цо йоалаяь саг цига йоалаяьй. Цун цхьа йоӀ яр, эггара хьалха йоалаяь саг, из дӀакхалхай, цул тӀехьагӀа тха нана йоалаяьй цо. Укх Сурхотара нах ма дий тхо. Сибрех цӀавоагӀача хана йоккхагӀа йолаш сесаго ваь, кхо бер долаш хиннав, уж бераш дайнад цун зӀамига долаш. Укхаза дукха ха яьккхаяц цо, цу Грозне Ӏовахав из. Цул тӀехьагӀа йоалаяьй тха нана, цу Грозне ваьхав из, тхьовра аз ма аллара, дӀаволалуча хана трактор балха а волаш, посёлок Катаям яхача метте, цига даьхад тхо, 70-й год хьакхаччалца. Родной я Ӏабдул-Хьамид, дий хьона, укхунах долаш дола хӀама дувца дукха ха, дукха дувца хӀамаш дар, дий хьона. Ер шийгахьа, дий хьона, дика гӀулакх долаш, чӀоагӀа, дий хьона, зӀамига волча хана денз цхьа Сибре Ӏовахача, цӀавеначул тӀехьагӀа хала ле а лийна дукха. ХӀаьта хало ла а ловш, цхьаккха хӀамах воха ца вохаш, шийна, дий хьона, дикагӀа болча нахаца оагӀув бехкаш, иштта Ӏилмаца, дий хьона, оагӀув болаш, деша а дешаш, иштта хьавера ер, дий хьона. ТӀаккха укхун куцаш-м дукха дар. ХӀанз моллагӀа саг хьавеча, хала воагӀе, маӀа воагӀе, бер доагӀе, ер волча хьа а вена, дий хьона, иштта е болх болаш цо Ӏабдул-Хьамида, е гӀулакх эшар сона аьлча, вӀалла веза воацаш. Геттара цхьа воккха, дий хьона, дика саг, дий хьона, воккха саг веча мо бера а духьала а этте, хьалгӀатте, хоза гӀулакх долаш, кӀаьда оамал йолаш, Ӏимерза йолаш, юхь елена саг вар ер. ДӀа а вахе, ший цӀагӀара гӀулакх, ший дезал, масса дола хӀама дита а дите, цунех хьашт кхоачашдора-кх. Иштта хоза оамал еннаяр укхун Дала, иштта Дала даькъала ваьча нахах саг вар ер. ТӀаккха, дий хьона, зӀамагӀа мо вар ер тха даьла, дий хьона. Дуккха хӀама, дий хьона, хьа а вей, моллагӀа шийна проблема йолаш дола хӀама вате хоаттар укхо. Мишта хургдар сона, дикагӀа мишта хургдар сона? Хьона фу хет укхох, аьле, даим дагавоалаш вар ер боккхагӀчарца. Из, дий хьона, из дика даьдар укхун Дала. ТӀаккха тха дас оалар, дий хьона, зӀамига волча хана денз цхьа, дий хьона, укх Ӏилман тӀакхувдаш, тӀатоӀаш, деша гӀерташ, даим, дий хьона, иштта хьавоагӀа ер, оалар. Ше цецвоалаш чӀоагӀа Ӏилмах дика кхетар йоахар цо, тха дас йоахар цо, цох оалаш дар цо. Дилла нах болча боацача шийга а. Иштта дий хьона, Дала дий хьона, из дика даь саг вар ер, дешарах дика кхеташ вар, дика Ӏалам саг вар, чӀоагӀа сабаре, хоза иман долаш, хоза дий хьона оамал йолаш саг вар ер. Хьалха хӀанз мо паргӀато хиннаяц бусалба ди лелабе, иштта кӀезига хиннад маьждигаш а. Цхьабакъ да, цу халача хана чухь вай сийдолча даьшка къахьийгад ди боаржабеча, бусалба наьха бокъо хьаехача. Исмаилнаькъан Ӏабдул-Хьамида ловш хул Сурхо-ТӀара маьждиге рузба дайтарца. Даьла духьале хьалха лоаттача программа турпалхочун аьттув боал из гӀулакх чакхдаккха. ХӀанз сона дагадоагӀаш тхо Грознера яхад эггара хьалха, Катаям яхаш, посёлок Катаям, цигача ваь ва со, цигача виъ дезалхо вар цун цига тхо долча хана. Ше болх беш, трактор болх беш вар из. Болх беш волаш, дешаш вар. ХӀанз зӀамига волаш дагадоагӀа сона, чувоагӀача хана тракторца, тӀера ӀовоагӀача хана жай хулар цун бе долаш, Ӏовоалаш, дӀавода, жай ийце дӀаводар из. ТӀаккха болх ца бича валацар, паргӀата Ӏохайна дешаш ха яцар. Цудухьа ший балха лелаш а, цигача хьехаш дий хьона, цун цӀерхо волаш нохчий Ӏабдул-Хьамид яхаш, цхьа воккха молла вар, сона иштта низ дагавоагӀа, воккха саг вар. Из вар цун цигача хьехаш. Цо хьеха-хьеха иштта волавеннав деша дӀа. ХӀанз где-то 7 шу, 8 шу иштта ха яьнна вар со, 70-й год, укхаза цӀадаьхкад тхо Сурхо-ТӀа. Сурхо-ТӀа цӀавеча, совхозе юха трактор балха вахар из. ТӀаккха 77-й год, маьждиг, вайца маьждиг дацар цхьаккха, е рузба де бокъо яцар ГӀалгӀай мехка. Из рузба де бокъо яккхар укх Сурхо-ТӀа. Цу гӀулакха хьалха ваьнна, цига лийннар бокъо йоаккхаш, Белхарой Ахьмад-Хьажа вар, Дала гешт долда Ахьмад-Хьажийна. Ахьмад-Хьажа Бадла-Хьажий йоӀ воӀ ва. Ше дӀадоладаь хӀама дӀачакхдоаккхаш, са долаш, хьинар долаш саг вар, бакъдар аьлча, атта яьккха бокъо яцар, бокъо яла тугаш хиннадац Ӏадало. Нах вӀашагӀбетталуш дола хӀама дезаш Ӏадал дацар, советски Ӏадал. Шу вӀашагӀдетталуш хилча, чехка хӀама барт вӀашагӀбоал оаш яхаш, из бокъо яла тугацар. Ну, бокъо ялар рузба де. Цига денз цхьа маьждиг тоаде бокъо яланзар, е маьждиг хьаде бокъо яланзар. Шо раьза доцча цхьана хьадергда оаш. ТӀаккха хӀанз мо паргӀате яцар цӀеношта, бохамаш дацар наьха доккхий. Эггара хьалха рузба де дӀадоладар укх юрта Албошнаькъан коа. Из цу комда вар, мурдий туркъ волаш, наха вовзаш саг ва, Албошнаькъан Жабраил, Мусе Жабраил яхаш вар из саг, из дӀакхалхав цун, Дала гешт долда. Цун цӀенош дар коа хьадаь йистедаьнна латташ, дӀачубаха мара ца безаш. Йоккха семья, дукха дезал бола саг вар Жабраил. Цу къаьна цӀеношка бар уж шоаш. Шоаш из цӀенош дедзаш, шоаш дӀа ца болхаш, Даьла ший духьа, из маьждиг хьадаллалца е тоадаллалца аз дӀалу аьнна, цу Жабраила из ший ков, из цӀенош наха рузба де хьадалар. Духхьал рузба маьждиг мо хьа а даь, саг дӀа ца водаш латташ дар из цӀенош. 10 шера гаргга цу коа рузба даьд. ХӀанз вайна нах Сибрех цӀабаьхкача, эггара хьалха имам дар-кх цо даьр. Укх юрта боккхий моллаш бар, бакъдар аьлча, ну, хана боккха бар уж. Шоаш боккха хиларах, иштта имамал де атта мича да хьа, ах ма везий, хьо хана зӀамагӀа ма вий, хьона атта хургдар ер, аьнна, цар иштта дӀахьалтаттар из. Со Ӏарбашка кӀезига деша вагӀаш ха яьккха ва со. ТӀаккха ер Ӏабдул-Хьамид Ӏарбаша оалаш да, моллагӀа вола цхьа наха вовзаш вола Ӏалам саг вувцаш хилча, غني عن التعريف оал цар. Из вувца ца везаш наха вовзаш саг ва из, аьле. ХӀаьта а цхьацца долаш дола, тхоашта ховш дола хӀама тешаме ховш дар, хозахета а, моттийта а доацаш. والحق لا يشهدون إلا وهم يعلمون, йоах Дала Къуръан чу. Шоашта ха а ховш мара тешал дац цар. Бокъонца долаш дола тешал де йиш йолаш, иштта саг вар ер Ӏабдул-Хьамид молла. Ер Макка укхун валар хиллалехь, укхаза вахача хана, дӀара денз хьаволаш, сайна боккхагӀчар хьадувцаш, се дукха ха яьнна веце а, дукха боккхийча наха цар дувцаш къамаьл хеза ва со. Ӏабдул-Хьамид молла эггара хьалха укх юрта, товр Ӏабдурахьмана хьоахадаьр из, хӀаьта а Охлой Ӏусман молла волаш, дийша, кӀоарга дийша веце а, Овшанаькъан Дрес Ахьмад. Из Хьасан молла Висингири, Шахьбос Зиаудин, ЦӀечой Абу-Йист молла. Уж моллаш боккхагӀа, хана боккхагӀа, Ӏилман а Охлой Ӏусман а цхьабаррацул боккхагӀа бале а, хӀаьта а ер Ӏабдул-Хьамид молла укхунга рузба дайта, ер дӀахьалха эттав цу гӀулакха. ЦаӀ шоллагӀа дале, из маьждиг хьаделлаш, тхьовра хьоахадар из, дукха къонахаша къахьийгад цу гӀулакха. Царех эггара къахьийгачарех дукхагӀа дакъа лаьца ва Ӏабдул-Хьамид-молла. ТӀаккха маьждига гӀулакх масса болча бусалба наьха чӀоагӀа, бусалба наха чӀоагӀа дагадоаллаш хӀама да из маьждиг. Къаьстта Ӏаламнаха дукхагӀа дагадоал, хӀана аьлча, из рузба де, из шоашта тӀалатташ дола декхар, Дала шоашта тӀадилла дола декхар дӀакхайкаде, из рузба важиб хилар а, из чакхдаккхийта. Цу гӀулакха къахьийгад укх Ӏабдул-Хьамид-молло бисача цу къонахашца. Дийшача наха хьаяхачох, бусалба дешар дийша саго кхычарна хьехам бар цун маьлахь хулаш да. Исмаьлнаькъан Ӏабдул-Хьамид даим дезаш хиннав вай къаман бусалба дешар дийша къонгаш совбалар. Иштта маьждиге, хьужаренашка, ший аьттув мел болча метте ший ховр хьалхадоаккхаш, хозача хьехамца бусалба дина дукхагӀа безам тӀагӀо болча тайпара халагӀа йолча хана хьехаш хиннав. Укх юрта, масса юрта а дийша Ӏаламнах хиннаб, тхьовра Салмана ма аллара, Ахк-Юрта деша багӀачарех ва из Везангири Хьасан, Охлой Ӏусман. Цул тӀехьагӀа Охлой Ӏусман, тхьовра Ӏаьдало эггара Ӏаламнах чубехкача хана, высылке еча хана, цхьан юххе дӀаэтта лаьтта къонахий ба уж. ТӀаккха уж укх юрта Ӏилма дӀахьехар а, укх юрта рузба дайтар совгӀа, кхыча юрташка а дӀаухаш хиннаб уж Ӏаламнах. ХӀана аьлча, е Сурхо-Де укх мехка наха йовзаш а, массанахьа а вай ма аллара Ӏаламнах хиннаб, но къаьстта укх юрта дукха хиннаб уж Ӏаламнах, Яндаре а, Экажкъонгий-Юрта а, Вурокъала а, дехьа-сехьа а дукха цар рузба дайта а, имамал леладаь моттигаш я. ТӀаккха Ӏабдул-Хьамид-молла ший хӀама дийцаш хьоадеш хоза ма хетий, укх Салмана хьоахадар из тха да мишта хиннав, даим цӀена цо яьккха йола йолха, цу Везангири Хьасан-моллацеи, цу Ӏабдул-Хьамидацеи яьккхай цо. Ше дийша веце а, царца ха яьккхай цо, тезета воде, йоагӀача воде, йодача воде, миччахьа болхе а, довнекъе болхе а цхьана хиннаб уж. ВоккхагӀчул тӀехьагӀа цу Ӏабдул-Хьамидо ше грамотный хиларах, ше хьаькъал долаш хиларах, цо Къуръан хьийхад сона, оалар тха дас. Къуръан хьийха-хьийха, Къуръан дешаш вар из, тӀаккха воккхача сага, цун ха дукхагӀа дӀа мел йода, из Къуръан цунна дешаш хилар чӀоагӀа ниӀмат да цунна Дала даь. ХӀана аьлча, цун вагӀаш сагота хургьяц. Из цамогаш хинна цӀагӀа сецача а, хьайийца цо Къуръан дийшача, Къуръан цун дог паргӀатадоаккхаш да, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Даьла Къуръан дешарца, Даьла хьоахаварца цунца бусалба сага са паргӀатадоал. Иштта из Къуръан хьийха, иззал ниӀмат долаш, цу Ӏабдул-Хьамиди, цу Везангири Хьасан-молли цар юхь еш, царца чам болаш ха яьккха дӀаваьннав, тха да а дӀаваьннав, из Ӏабдул-Хьамид дӀаваьннав, из Везангири Хьасан-молла дӀаваьннав. Ну, цига денз хьа Ӏарбаша оалаш да: «ماتوا ولم تمت أخلاقهم». Нах байнаб, бакъда цар гӀулакхаш дайнадац. Сурхо-Де имамал деш хиннача Ӏабдул-Хьамидагара Буро кӀалхарча наха дийха хиннад шоаш болча имамал дар, бусалба наьха хьакъ кхоачашдар ловш. Ше имамал деш хиннача маьждиге дика дийша мутаӀаллим из декхар дӀатӀадале, Буро кӀалхарча маьждиге имамал ду цо. Цигара Экажкъонгий-Юрта маьждиге а, ше дӀа мел кхаьчача метте ше везийта ховш, наьха дагара волаш, шийна ховр дӀахьалхадоаккхаш, нийсхо лоаттадеш хиннав программа турпалхо. КӀезига ха яьлча, цӀаькха йоах къахьийга, Ахьмад-Хьажа хьалха волаш, цу комиссес къахьийга, Сурхо-Дера маьждиг тоаде бокъо яьккхар цар. Тха къаьна маьждиг дар из, нах Сибрех Ӏобаха леда, деха-деха, цу тховнаш Ӏочудетталуш латташ дар из, чу саг дӀачувахийтацар. Даьла къахетама, из маьждиг тоадаь, цу маьждиге рузба бе дӀадоладир, Сурхо-Дерча наха чехка тоадар, къахьийгар, дукха наха новкъосталаш дир. Наха юкъе юкъмоттиг тоаеш, царна юкъе дийша хӀама дузаде хьаькъал а хьинар дӀакхоачаш, программа турпалхочо из гӀулакх геттара деза леладаьд. Цунна даим дезаш хиннар да вай мехка барт хилар. Вай мехкарча маслахьата комиссен кулгалхо волаш дукха ха йоаккх цо. ХӀа, вай республика организовать даь, эггара хьалха Аушев Руслан ма варий вай цига паччахь волаш, цар бокъо енна иштта вӀашагӀъеллар из комитет. Основной дий хьона, наьха хатар дезача метте, пхьенекъе, дов хӀама хиннача метте, из тоаба яр-кх, из примирительная комиссия тоаба, уж бар цига эггара хьалха ухаш хиннар. Ну, цар шоай цу комиссен юкъе лоархӀаш беце, кхыбола дийша нах хьабехар, туркхаш, тхьамадаш, вай наьха юкъера гӀулакх хьайна ма хой хьона. Духхьал хӀанз тӀехьарча хана цу маслахьата юкъе лелаш из болх бар цо баьр. Цу хана дий хьона, хӀанз мо дий хьона, дукха дийша нах бацар. ДӀа Ӏаьлий-Юртара, Ӏо Мочкъий-Юртара, Ӏо Назранера, тха юртара вӀашагӀтехе. Халла дий хьона, уж нах дий хьона, бокъонга баьхе, кӀира, шин кӀира тӀехьа леле, кийчбе бохийтар уж. ТӀаккха бахтача хӀанз укх Ӏабдул-Хьамида именно укхун оамал мишта яр аьлча, укхазара дий хьона дӀаводача хана ше дӀахьош бола никъ, хинна хӀама маца хиннад, мишта хиннад, масса дола хӀама дий хьона хаьтта а хаьтте. Из оамал яр цун. Ше дӀаводаш волча метташка. ТӀаккха дӀа метташке, дий хьона, укхо яхаш долаш дола хӀама, дий хьона, шийгахь дита а дите, дӀахьарчо яхачунга ла а дийгӀе, цу юкъе машар хургбола, цу юкъе, дий хьона, хӀама тоалургдола хӀама дувцацар цо ше вахача метташке. Иштта из хоза хьаькъал доаллар цох, дий хьона, дар цунца. 1990-лагӀча шера вай мехкара нах ХьажцӀа болхача хана шийна Дала тӀадилла параз кхоачашде вода. Цул тӀехьагӀа ший цӀена Ӏарбий мотт харц, вай мехкара Макка ухача нахаца гӀонча волаш, дукха ХьажцӀа ух. Цар а боккхача бесамца хьоахадар, мел эздий оамалах виза хиннав Ӏабдул-Хьамид. ТӀаккха ер Ӏабдул-Хьамид молла къаьстта со тхьовра ма аллара, аз Ӏарбашкахьа из деша вахаш ха яьккха ва. Цигача ХьажцӀа Ӏовена, цигача вер Ӏовена волаш, ер автобусаца вена вар. Наькъа воагӀаш, ер тхона бӀаргадайна долаш сурт да, соца кхы а кагий нах бар, укх Исмаил-наькъан деша багӀаш кагий нах бар цига. Ӏаьла Ӏийса воӀ Жабраил вар цаӀ, шоллагӀа вар ИбрахӀим Мухьмад воӀ Илез яхаш вар. Из Илез цигача авари яь, цу Ӏабдул-Хьамида гӀулакха из дӀаволлаш, цу гӀулакха къахьийгачарех вар. Цу тӀехьа цига хинна долаш дола дӀахо цига леладеш дола хӀамаш къахьийга, из Илез цигача цул тӀехьа авари яь, из цигача эрияде дӀавеллав. Дийша йисте ваьнна, институт яьккха, цул тӀехьа университет яьккха, цул тӀехьа цхьа курсаш деша вагӀаш, цигача авари яь, саг йоалаенна волаш, Даьлах кхерар волаш, Ӏилма долаш волаш вола зӀамсаг цига валавенна, цига дӀавеллав, дукха нах дакъа ламаз даь. Ер Ӏабдул-Хьамид молла Ӏовера ер автобусаца. Ер Ӏовенача хана укхунна тӀабийха гӀирс кӀезига бӀехъеннар укхунна тӀайийха хӀамаш. ХӀана аьлча, хӀана дер, фу дер аьлча, ер тхьовра ма аллара трактор болх беш саг ва, тӀаккха механик волаш, из тоае ховш, из ӀобоагӀаш вола автобус еха хиннай цу Хьажой. Со воккха саг ва, со Ӏалам саг ва, аьнна, юстара ваьнна Ӏо а ца ховш, дӀаэтта ше из тоаеш ваьлла вар царца. Исмаил-наькъан Ӏабдул-Хьамид дукха белхаш леладеш хиннав. Кхувш боагӀачар ладувгӀаш, царна хоза масалца хиннав из. ТӀеххьара ше Макка водача хана тамашийна оамалах хиннав Исмаил-наькъан Ӏабдул-Хьамид. Цо хьож бола никъ ДегӀастанчухьарга тӀеххьара хиннаб. Нийсденнача хатарах валар нийсденнад цун. Тезет цӀагӀа дӀадихьа дале а, цу езача метте дукхача бусалба наха маьл кхайкабеш дӀаволлар а нийсденнад. ТӀаккха ХьажцӀа ухаш вар из иштта хьалхаваьнна наха. ХӀанз тӀеххьара из кхалхача шера, кхы гӀоргвац со аьнна сацавар из, наькъа хьалъайха магац сона, воккха хиннав со аьнна. ХӀаьта ваха чам ба сона, гӀоргва со аьнна, хьо воагӀалара, аьлар цо соца, хьо воагӀалара соца аьнна. Ваха венна вар со, ваха хьажа вар со, ваха аьттув баьнна бар са. Ну, хӀанз мо атта уж паспорташ, каьхаташ даха вӀаштӀехьадацар, из паспорт яха хӀама, заграничный паспорт яха хӀама вӀаштӀехьа ца доаллаш, е нах дӀаболхаш, оаха хьатӀакхаьча со вусар цунца ца водаш. Цига иштта, дий хьона, Макка кхалхав из, хӀанз тхо сога оалар цо, хӀанз хьона мо паргӀато сона хинна яларе, чӀоагӀа дийша хургдар аз, бокъонца деша, оалар цо тхога, деша, цхьанне мо, е аз деша даганзар воккха хилар, е зӀамагӀчар, хӀанз цун къонгаш ба яхачар, оаха деша хиннзар, хӀанз тӀеххьара из ХьажцӀа водача хана цо аьннар фу дар? Деша ха йолаш а, мукъа долаш а, оаш цхьанне деша мишта дигар, аьлар, бокъонца цхьа дехар да са хьога, аьлар. ХӀанз хьай бераш, са бераш дар цу хана хьадоладенна, бераш ма дий хьа дукха, цхьаннега мо дешийталахь, аьнна. Из дӀакхалхачул тӀехьагӀа аз цхьаннега дешаш дац, псалгӀа исламский институт яьккха ва шоллагӀа гаьнна. Иштта цо из аларах, вам вал цо аьнна деце, бусалба дешар деша дезаш, дешийта лаьрхӀа, хӀаьта цо из аларах, чӀоагӀа, дий хьона, цун васкет кхоачашде, цхьаннега дешаш дац аз. Хьажол дийхка-дийхка, ХьажцӀа а ваха. Эггара еза йола моттиг укх лаьттан букъа тӀа Макка, Мадина я, масса болча элчан уммато барт баь гӀулакх да из. Цу Макка чу хьажол дийхка-дийхка, хьажол де аьнна, дӀаваха волаш вола саг, хьажол дийхка-дийхка венна саг къематдийнахьа гӀоттаргва йоах Дала, талбият деш, «لبيك اللهم لبيك» яхаш. ХӀана аьлча, цунна Даьла къахетамца из хьажол цунна дехкарах. Иштта венна саг ва ер авари яь, лозаваь, иштта дӀакхалха саг ва. ТӀаккха шийна машен тӀатеха волаш вола зӀамсаг. Шийна машен тӀатеха волаш вола зӀамсаг. Цу Ӏабдул-Хьамида дехар даь, бокъонца цунга хӀама ма алалаш, цунна бехк бацар шоана. Со дӀакӀалъийккхар аьнна. Иштта, дий хьона, из тӀехьа, цунга тӀехьа, дий хьона, Ӏаьдало из хӀама а доацаш, иззал цу гӀулакха из моттиг яьяр укхо. Тамашийна валар хилар укхун. Бусалба наьха новкъост волаш, таьӀача наьха новкъост волаш, харцонна моастагӀа волаш, бакъонна тӀехьа ший са дӀа а лургдолаш, визза, дий хьона, Ӏалам саг вар ер. Дика саг вар ер, дика Ӏалам саг вар ер. Хоза къамаьл долаш саг вар ер. Хьехам хоза болаш вар ер. Ӏабдул-Хьамида цӀи хьоахаеш дукха ден асар хулийташ дийна латт. Цо лелабаь никъ эздий хинналга а, из цӀена саг хинналга а белгало я из. Дала даькъала баьчарех волва ИсмаьлнаькъанӀ Ӏабдул-Хьамид.